Fideo dosbarthu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Mudiant gronin mewn plan rhan 2. Mae eisiau cofio, os oes gyda ni dadleoliad wedi cael ei fynegu yn nhermau vector r, wrth differu hwnna, cewn i'r cyflymder. Felly fi yw differiad r y dadleoliad, r yn nhermau vector, gyda t. Differu eto, differu fi, a cewn i'r cyflymiad a yn vector. Differu fi gyda t. I weithio nôl, i fynd o a i fi, mae rhaid integru. Felly fi yw integriad a gyda t. A wedyn i fynd nôl at y dadleoliad, rydyn ni'n integru fi yn ôl t a dyna ni. Felly fynd o'r dadleoliad i fi, ni'n differu, i a ni'n differu, dod nôl i ni'n integru. Gan ein bod yn differu cydrannau vector ar wahân, rydym hefyd yn integru cydrannau'r vector ar wahân. Cofiwch, adio'r cysonyn integru bob tro os yw'r integru'n amhenodol. Ado plus c. Enghraifft 1. Mae gronin P mas 3 kg yn symud ymlaen XY. Fel ar amser t, lle mae t yn fwy na'n haflu 0, ei gyflymder yw v. Lle mae v yn hafel i'r vector gyda'r ddau fynegiad yna. A. Darganfyddwch cyflymder y gronin pan mae t yn 1 a pan mae t yn 3. Nawn ni hwnna i ddechrau. Felly pan mae t yn 1, ni'n gosod 1 mewn ar gyfer t, a ni'n cael bod v yn minus 3 a 20. T yn 3, gosod 3 yn lle t yn mynegiad ar gyfer v, a ni'n cael bod v yn 9 a 44, y ddoi cydran. B. Darganfyddwch gyflymiad gronin pan mae t yn 1 a pan mae t yn 3. Felly cyflymiad, cofiwch mae angen differu fi i gael y cyflymiad. Felly differu mynegiad gwreiddiol, differu ar wahân. Felly mae 6 t gyda ni, minus 6 ar gyfer cydran x, a wedyn ni 12 yn unig ar gyfer y cydran y. Gosod t yn haflu 1, mae a yn dod yn 0 a 12. T yn 3, ni'n cael a yn 12 a 12. Yr gwylod yn ar sy'n peth, does dim t ynddo. C. Roddir pan mae t yn 0 bod y gronin ar y pwynt 0,4. Darganfyddwch safle'r gronin ar amser t. Felly, dod o hyd i'r safle, mae rhaid ni ddod o hyd i'r dadleoliad. Dod o hyd i'r dadleoliad, ni'n integru fi. Felly ni angen integru, dyna'r mynegiad am fi, ni'n integru ar wahân, y ddau gydran ar wahân. Felly ni'n cael 3 t cube dros 3, sy'n canslo, a minus t 6 t sgwar dros 2, sy'n rhoi minus 3 t sgwar, plus cysonin. Ar gyfer y cydran y, ni'n cael 12 t sgwar dros 2, sy'n dod yn 6 t sgwar, plus 8 t, plus cysonin arall. Nawr, ni'n gwybod, so pam na cysonion dyn ni'n gwybod bod ni angen dod o hyd iddyn nhw. Ni'n gwybod pam mae t yn 0 yn 0 oedd yr gronin ar y pwynt 0,4. Vector safle yw 0 a 4 fel vector colon. Felly pan mae t yn 0, gosod t yn 0 mewn yn hwnna, ni'n cael alpha, t yn 0 mewn yn y gwylod, ni'n cael beta, felly mae r yn hafel i 0, 4. Ni'n gallu gosod rhywna mewn. Felly r, mynegiad ar gyfer r, heb cysonion, yw t cubed minus 3 t sgwar, plus 0, hwnna di mynd, a wedyn 6 t sgwar, plus 8 t, plus 4. Ond, oedd e angen y safle, felly mae rhaid ni roi fe fel cyfesuren,
ar amser t mae'r gronyn yn y pwynt t cubed minus 3 t sgwar, coma, 6 t sgwar plus 8 t plus 4. Vector, yw hwnna vector safle, le mae e mewn perthynas ar tardd, a hwnna yw'r safle le mae e. Felly ar gyfer dargyfeddwch y grym cydeffaith sy'n gweithredu ar y gronyn, ond mae'r grym cydeffaith yn dod i'r ffaith bod ni'n defnyddio ail dedd Newton. Felly grym yn haflu mas lluosi y cyflymiad, mas yn 3, pan mae t yn 3, oedd y cyflymiad, a ni wedi cael y cyflymiad pan oedd t yn 3, 12 dros 12, felly mae grym cydeffaith pan mae t yn 3 yn 36. Rhan E, darganfyddwch fynegiad, darganfyddwch fiannedd y gronyn ar yr ened pan mae ar y pwynt yna. Felly, biannedd yw maint yr cyflymder ar pan mae ar y pwynt yna. Felly, os yw gronyn ar y pwynt yna i ddechrau, ni'n gallu gosod hwnna, dyna'n vector safle ni. So 50 yw'r elfen x, a 194 yw'r elfen y. Ni'n gallu datrys yr un gwylod yma. Gyda popeth un ochr, mae dyn ni hafaliad quadratig. Dydy fe'n eich cyfrifiannell. Os chi am, neu fformula, neu mae fe'n ffactorio. A ni'n cael t yn 5 neu minus, ond ni ddim am yr ateb minus pan mae t yn 5. A mae hwnna yn gweithio gyda'r cydran x, felly mae t yn 5 yn bodloni y ddau gydran. A pan mae t yn 5, mae fi yn hafelu 45 a 68. Felly, dyna oedd yn fi ni, a mae t yn 5, a ni'n cael y cydrannau yna. Ond mae angen y biannedd, felly mae angen i ni defnyddio Pythagoras i ddod o hyd y biannedd, a ni'n cael 81.5 metr yr eiliad. Enghraifft 2. Mae gronyn yn symud yn y plan x fel ar y dechrau fod ar y pwynt 5.2, gyda cyflymder cychwynnol 1 minus 2 metr yr eiliad. Ac ar amser t, lle mae t yn fwy na 0, mae ganddo gyflymiad, felly mae mynegiad yn ni am y cyflymiad. Darganfyddwch gyflymder a safle'r gronyn ar amser t, a disgrifiwch fudiad y gronyn fel mae t yn mynd at anfeidredd. Felly a sydd gyda ni yn hafel i'r ddau gydran x ac y yna. Ni angen cyflymder. Felly, i ddod o hyd y cyflymder, mae angen integri a. Felly, integri ar wahân, beth sydd gyda ni? E i'r pŵer minus 2t, yn mynd yn e i'r pŵer minus 2t, rhannu dy minus 2, sy'n mynd i ganslo mewn i'r 8 i roi minus 4, plus gysonen. Yr un gwylod, e pŵer minus t, yn cadw'n e pŵer minus t, rhannu dy differiad y pŵer, sef minus sy'n canslo gyda'r minus gyda'r 2. Felly plus 2 e pŵer minus t plus gysonin arall. Beth i ni'n gwybod? Amser t yn 0, oedd cyflymder cychwynnol yn 1 minus 2. Felly ni'n gallu gosod hwnna mewn. Felly 1 minus 2, t yn 0, e i'r pŵer 0 yn 1, felly minus 4 plus beta, a 2 plus beta sydd gyda ni pan mae t yn 0. Mae 2 hyfaliad yn ni nawr, 1 yn haflu minus 4 plus beta, sy'n rhoi bod alpha yn 5, a beta yn mynd i fod yn minus 4. Felly dyna'n cysonio ni, ni'n gallu gosod y mewn. Ni wedi gosod yr alpha a 5 ar y dechrau, i gael bod ni gwerth positif ar y dechrau. Felly 5 minus 4 e pŵer minus 2t a 2 e pŵer minus t minus 4. Felly dyna'n fynegiad ni ar gyfer fi ar amser t. I ddod o hyd i
y dadleoliad, wedyn mae'n rhaid ni ddod o hyd i'r safle. Y dadleoliad R yw integri fi, felly integri yr ddau fynegiad ar wahân. Felly mae 5 yn mynd yn 5 t, e pwer minus 2 t, mynd yn e pwer minus 2 t, rannu dy minus 2, sy'n mynd i ganslo dy'r minus 4 i roi plus 2, plus cwsonen. 2 e pwer minus 2 yn mynd yn minus 2 e i'r pwer minus t, ni wedi rannu dy'r minus, yna minus ar y blaen. 4, minus 4 yn mynd yn minus 4 t, plus gysonin arall. Beth ydyn ni'n gwybod? Ydy fe R ar y pwynt 5,2, sef fel vector colon 5, 2. Felly ni'n gallu gosod 0 ar gyfer t, so mae gyda ni 2 plus alpha ar gyfer y cydran x, a gyda ni minus 2 plus delta, gamma a delta yna. So 2 plus gamma, minus 2 plus delta, sy'n rhoi ni bod gamma yn mynd i fod yn 3 a delta yn mynd i fod yn 4. Felly mynegiad ni ar gyfer R yw yr x a'r R yna ar gyfer y safle, ni'n gosod e fel cyfesuren yna. Felly ar gyfer pan mae x, pan mae ar amser t, mae'n cyfesuren x ni yw'r mynegiad yna, cyfesuren y yw'r mynegiad yna. Beth sy'n digwydd am y t yn mynd at anfeidredd? Fel mae t yn mynd at anfeidredd, mae e i'r pwer minus 2 t, mae hwnna'n golygu 1 dros e i'r pwer 2 t, mae 2 t yn mynd yn fawr, felly 1 dros rhif mawr yn mynd yn 0, a mae e i'r pwer minus t, sy'n golygu 1 dros e i'r pwer t yn mynd yn fawr, 1 dros rhif mawr yn mynd yn 0. So mae ddau derm yna yn mynd yn 0. Felly mae fi, sef yr vector yma, pan mae t yn mynd yn fawr, yn mynd i 5 a minus 4. A R wedyn, sef y vector yma, fel mae t yn mynd yn fawr, yn mynd tuag at yr vector 5t plus 3 a 4 minus 4t. Nawr, mae gyda ni x yn hafel i'r term ucha a'r y yn hafel i'r term isa. Am ail newid yr un top yma, ni'n cael t yn hafel i x minus 3 dros 5. Newid e mewn yr un gwylod, a ni'n cael bod y yn hafel i 4 minus y term ar gyfer 4 lliosydd term ar gyfer t. Ail drefnu hwnna, a ni'n cael lliosydd y 5, a wedyn dod y popeth at y gilydd, mae 5y plus 4x yn hafel i 32. Felly ni wedi cael gwared y t, ni wedi cael un hafaliad, felly fel mae t yn mynd yn fawr, mae'r gronin yn symud tuag at y linell yma. Dyna beth bydd asymptot fel mae t yn mynd yn fawr. A bianedd, wedyn ni, bydd bianedd hwnna yn dod yn 5 sgwar plus minus 4 wedi sgwario. Dyna'n fi ni yn cyflymder ni, felly bianedd yw maint y cyflymder, felly Pythagoras ar hwnna ni'n cael ail isradd 41 metr yr eiliad. Disgrifiad o'r mudian sydd dyn ni, dyna beth mae fe'n mynd tuag ato gyda'r bianedd yna. Ymarfer i chi wneud, mae gronin yn symud ar y plan x fel ar amser t eiliad, lle mae t rhwng 0 a 2 pi, bydd y cyflymiad yn a t, lle mae gyda ni fynegiad ar gyfer a. Sain dyn ni fyna. Os roddir mae dadleoliad cychwynnol y gronin yw minus 5i plus 5j, a mae cyflymder cychwynnol y gronin yw 7j. Dargan fyddwch fynegiadau ar gyfer cyflymder a dadleoliad y gronin ar amser t.
Darganfyddwch gyflymder cyfartalog y gronyn yn ystod 2 pi eiliad ei fudiad, a darganfyddwch yr amserau yn ystod y mudiad pan mae'r gronyn yn symud yn paralel i'r uchelyn x. Gwaith i chi wneud, cofio bod I yw'r cydran x, un uned yn cydran x, a j yw un uned yn y cydran y. Felly mae'r cwestiwn yn dweud bod a yn 2 a minus 12 sin 2 ty, y cydran x a cydran y. A phan mae t yn 0, mae r yn minus 5, 5, a f yn 0 cydran I, yn 0 cydran x, a 7 ar gyfer y cydran y. Felly gwaith i chi wneud yw hwnna, a dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.